Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Oraten perpulungen jabu-jabunta sekali enda. 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22, alu tema Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Janah enda ihubungken ras Pasion, Jumat Agung tah Jumat si Mbelin, Paskah, bage pe kenangkiken Tuhan Jesus ku Surga. I ja peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga enda silakoken i bas wari Kamis, tanggal 13 Mei 2021 enda. Bapa nande turang senina, perpulungen si kelengi Tuhan, erpalas ku bas kinitekenta, maka tek kita, Jesus Kristus e me Tuhan. Ia Dibata, gia ndube tupung Ia ringan nggeluh kidekah 33 tahun i tengah-tengah doni enda. Bagi saksiken Pustaka Si Badia, Ia nggeluh sebagai manusia. Janah i bas ujung geluhNa, Ia ngenanami kiniseran, em si gelari Pasion, si puncana, e me kematenNa i kayu persilang, si gelari Jumat Agung, Jumat si Mbelin, e maka telu wari Ia i bas doni kematen. Bas wari Minggu keke, em si gelari Paskah. Janah kenca kekekenNa, 40 wari nari Ia nggeluh i tengah-tengah doni enda, ncidah-cidahken baNa man ajar-ajarNa i bas erbage-bage ingan, gelahna tuhu-tuhu banci ipahami, ieteh ajar-ajar e, maka Jesus si enggo mate e tuhu-tuhu nggeluh mulihi. E maka kenca 40 wari, nangkih me Ia ku Surga. Perpulungen si kelengi Tuhan, konteks surat Petrus enda ipeseh man perpulungen si paksa e, sangana kal ngenanami kiniseran si seh beratna. Erkiteken penghambaten si lakoken masyarakat sekitar. I ja penghambaten si luar biasa e banci bahanca monce ukurna, urak kinitekenna guna ngikutken Jesus. Penghambaten e la saja terjeng nangkapi, mekpeki, menganiaya, bahkan seh pe ku bas munuh kalak Kristen. Janah lit telu alasen penghambaten e. Si pertama, tangtangna ndube, perpulungen e, kalak Kristen e ianggap sebagai aliren agama si bali ras agama si resmi. Ianggap mirip-mirip ras agama kalak Jahudi. E maka la iganggu, ipediat bage saja. Tapi lit ka sekelompok kalak Kristen Jahudi i bas aliren Zelotisme nari, si i ja pe menggembar-gemborken, ngataken maka kalak Kristen e nina la nggit berintegrasi ras jelma si nterem. Tapi ersura-sura majekken sada kelompok tersendiri i tengah-tengah masyarakat. Kesan enda ipegegehi arah tingkah laku si kelakoken kelompok enda. I ja kalak enda la nggit ngelakoken hal-hal si umum ilakoken masyarakat paksa e. Misalna nonton bas bioskop, sabap nina nonton bas bioskop e cenderung nuriken kerna cerita-cerita dongeng, nuriken kerna penyembahen man berhala, man dewa-dewa. Kalak enda nggeluh berbeda ras kalak si deban. Bahkan lit kalak enda la nggit jadi tentera, la nggit jadi pegawai. Sebab kai nina? Adi jadi tentera ntah pegawai e, itu merupaken dalan mahanca kalak enda la banci lang. Harus kari nembah man Kaisar. Erkiteken Kaisar pe nganggap dirina sebagai dewa, sebagai Dibata. Si peduaken, jelma si nterem curiga nandangi kegeluhen perpulungen si ianggap gaib. Sebab perpulungen e ertoto man si la idah. Bahkan lakon persadan si badia si ilakoken perpulungen icurigai sebagai upacara i ja i bas lit pengorbanen manusia. Sabap i bas ia ngelakoken lakon persadan si badia e, lit belas-belas, "Enda me dagingku, enda me darahku." Jadi, ikorbanken jelma bas, e maka jelma si korbanken ndai ipan dagingna, iinum darahna. Si peteluken alasenna, kalak Kristen i bas jaman Kaisar Nero ituduh sebagai penyebab terjadina kebakaren si mbelin i kota Roma. Padahal situhuna kebakaren e bekas persuruhen Kaisar Nero, gelah lit dalan-dalanna nambahi tuduhen kerna kejahaten si ilakoken kalak Kristen. E maka luar biasa nembehna ate jelma si nterem ngenen perpulungen e. E maka i ja pe paksa e kalak Kristen menghadapi penghambaten. Bagi ningen kami ndai, gelarna saja ia sebagai kalak Kristen, banci jadi dalan kalak nangkapsa, makpekisa, bahkan munuhsa. Guna mpegegehi perpulungen, ngalaken kerina tantangen penghambaten, kiniseran e. E maka surat enda ipeseh. Gendai enggo sioge bas ogenta, maka nina bas surat enda, "Malemlah ate perpulungen e. Aminna pe ia ngenanami kiniseran erkiteken ndalanken si mehuli." Engkai maka kataken malem atena? Sebab menurut pemahaman, orang yang melakukan yang baik itu tidak akan pernah mengalami penderitaan. Orang yang melakukan yang baik itu tidak akan mengalami sesuatu yang tidak baik. Si ngenanami si la mehuli hanya kalak si ngelakoken si la mehuli. Perpulungen e ngelakoken si mehuli, ngelakoken si ngena ate Dibata, tapi nanamina kiniseran. Terbalik dari pemahaman umum. Tapi nina ndai jenda, "Malem atendu, amin pe kam ngenanami, ngelakoken si mehuli, tapi kam ngenanami kiniseran." Erkai nina, engkai erkiteken si pertama nina. Bagi ndai senaken, Tuhan Jesus e amin gia ngelakoken si mehuli, ngelakoken si bujur si benar, si ngena ate Dibata. Ia enggo ngenanami kiniseran. Bahkan ia ibunuh. Kita anakna, adi bapanta enggo ngenanami si bage, me labo aneh kita anakna ngenanami si bage. Alasan si peduaken kai nina? Payo Jesus enggo ngenanami kiniseran seh mate. Tapi kematenna la erkedungen bas kematen erkiteken keke ia mulihi. Bagem pe kita enda nina. Uga kal gia beratna kiniseran si man hadapenta e. Tah ujungna gia kematen nina. Tapi kematenta e tidak berakhir dalam kematian. Sebab setelah kematian itu akan ada kebangkitan. Ras ikutip pe, kai pernah sikataken Tuhan Jesus i bas Matius 5 ayat 10. Maka, man kalak si ngenanami kiniseran erkiteken ndalanken sura-sura Dibata, ndalanken peraten Dibata, man bana me Kinirajan Surga. Ena mpegegehi perpulungen ngalaken kerina tantangenna. Jenari nina, i bas paksa ngenanami kiniseran e pe tidak merubah sikap, perilaku, cara geluhta. Em sikatakenna nina, mehamatlah tetap, sipehagalah tetap Kristus e selaku Tuhan. Sipehaga Ia, mehamat kita man baNa i bas pusuhta. Erkiteken pusuh e, e me pusat kerina pertimbangen-pertimbangen, kerina keputusen-keputusen si ilakoken manusia. Adi bas pusat e tetap kita mehamat, tetap sipehaga Kristus sebagai Tuhan, ras e la banci lang teridah i bas kerina si ilakoken kita i tengah-tengah geluhta, i bas pengerana, i bas tindaken-tindakenta. Alu bage nina, dikune lit kalak si nungkun mendakwa kalak Kristen e, "Engkai maka kam tek man Tuhan Jesus? Engkai maka kam nggit ngenanami kiniseran, bahkan ngasamken kesahndu guna ngikutken Ia? Adi tetap sipehaga, mehamat kita man Kristus i bas pusuhta, nina Dibata natsta, penungkunen-penungkunen jelma si nterem e banci tetap sijawab alu mehuli, alu sopan, alu sabar. E arah kata-katanta, janah ipegegei e arah cara geluh, tingkah laku, sikap, ras kerina si lakoken kita. Alu bage nina, bicara nembeh kal gia ate kalak man banta, ipalitken kalak kal gia si la mehuli kerna kita. Tapi arah pengerananta ras sikap cara geluhta e, ituaken erbahanca mentah kerina si tuduhken kalak ndai. Bahkan itu akan meyakinkan orang lain kerna kinitekenta man Tuhan Jesus, kerna statusta sebagai anakNa, ras kerna kinitekenta maka Jesus e, e me Tuhan. Alu bage nina, maka bas kiniseran si jadi e pe, teridah kita tetap ersaksi kerna Tuhan Jesus. Janah bas kiniseran si ihadapi kita e pe, la mahanca nina pengarapenta kerna kai si enggo isikapken Tuhan Jesus i bas kenangkihenNa ku Surga, em inganta bas kinirajanNa i Surga tetap teridah. Bage me perpulungen si nikelengi Tuhan, mari tetap sipehaga Kristus selaku Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan nampati kita ndalanken sura-suraNa. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.